tshaj plaws yog peb lub tsev tub nawb cov me hlub txhua leej txhua tus. Nej paub hais tias yog vim li cas kuv thiaj li hais tias tshwj xeeb tshaj plaws yog ntawm peb lub ncauj tsev tub. Peb lub ncauj tsev tub nws tsis ua mob, nws tsis ua pob tsis ua paug, nws tsis tsw ntxhiab tsis tsw phem, ho pom tau hais tias nws nyob tau kaj kaj siab xwb no ces nej thiaj kaj siab nawb. Thaum hais tias peb lub ncauj tsev tub ntawm no nws mob los nws yeej ua tau rau peb tas lub neej txoj sia tau ib yam nkaus thiab. Tej tus niam tsev no ces lawv hais tias tsis ua luaj twg, ncauj tsev tub ntawm no nws ua pob ua paug, txawm hais tias nws mob lawm los yeej tsis ua li cas, tab sis mas nws tsis yog li ntawd nawb. Thaum twg yog hais tias nws mob mus rau koj lub nraum los yog hais tias mob mus rau koj qhov chaw mos lawm ces kuv qhia rau nej tias nyuam qhuav yog txob khaus xwb los koj yeej khawb tsis raug, koj yeej khawb tsis tau, koj yeej hnov tau tias mob tau ntxaum ntxaws rau hauv koj lub siab lub ntsws tuaj, hnov tau hais tias nws mob tob tshaj plaws thiab nws hnov tau tias koj qhov chaw mos ces koj yeej pom tau hais tias mob nkaus nkaus xwb, txob nkaus nkaus xwb, mob plab mob duav kawg nkaus li. Koj ua ib nyuag qhov hauj lwm hnyav xwb los koj yeej hnov tau tias mob. Muaj qee lub sij hawm koj yeej pom tau hais tias koj khwv tshaj plaws ces koj twb tsis ua luaj twg, tab sis tej thaum koj twb tsis khwv los nws haj tseem mob thiab. Yog li ntawd peb cov me niam tsev txhua leej txhua tus, tshwj xeeb tshaj plaws koj yog ib tug niam tsev uas koj lub ncauj tsev tub zoo nkauj loj, nws tsis ua pob tsis ua paug tsis yaig, nws tsis qawj, nws tsis tsw nyoos tsis tsw ntxhiab no ces nws yog ib qho uas zoo heev rau peb cov niam tsev nawb. Yog li ntawd hnub no kuv kuj yog ib tug niam tsev hais tias mob tau loj thiab mob tau hnyav, mob tau rau xya lub xyoo los lawm, kuv thiaj li txiav txim siab los mus nrhiav tag nrho hauv tshuaj uas kuv nrhiav nrhiav, kuv pom tau tias hauv tshuaj twg los kuv ntsaws tag, ho tshuaj lawv tias ntsaws zoo los kuv ho siv ntsaws tag, ho tshuaj lawv tias haus es tau zoo los kuv haus tag, lawv tias haus es mus laws hlo pem koj plab hnyuv nqis tau lawm ces nws yuav tsum tau zoo rau koj 100% los kuv siv tag nrho nawb. Ces nws pab tsis tau rau kuv zoo, nyob ces nyob rau hnub no kuv thiaj li los ntsib tau npum tshuaj Happy Vuas ntawm no. Nws ho los pab tau daws tau rau kuv qhov teeb meem thiab nws ho daws tau rau kuv qhov xws li tias kuv txob khaus ne, mob plab mob duav, mob qab plab mog, tsis tas li ntawd los dhuav txiv neej, tsis xav nrog txiv neej pw. Kuv pom tau hais tias niaj hnub nim no nws txawv dhau lawm deb, nws txawv tau mus deb mus dav tshaj plaws, ua rau nim no kuv cia li qab los noj mov, ua rau kuv cia li kaj siab tsaug zog, ua rau kuv cia li hnov tau tias kaj kaj siab lawm. Yog li ntawd nej leej twg tab tom hais tias nej dhuav dhuav txiv neej, mob plab mob duav, nej tsis xav nrog nej tus txij nkawm pw, nej pw tas nws tsam tsam plab tsam tsam duav, los nrog niam laus siv rau niam laus lub tshuaj ntawm no nawb, ntshe tau tias yuav pab tau rau nej txhua leej txhua tus ib yam nkaus thiab. Kuv zoo siab tos txais rau nej txhua lub sij hawm nawb.